Krajem jula zoološki vrt Palić postao je dom za dve stanovnice. To su azijska patuljasta vidra i kapibara. Po samom dolasku u zoološki vrt smeštene su svoje ispuste, te se azijska patuljasta vidra može videti na početku ili na kraju šetališne staze za posetioce, dok se kapibara nalazi u društvu tapira. Kapibara je rodom iz Holandije, ona je rođena 2016. godine i već kao mladunče poslata je u zoološki vrt Nirećkaz, gde je do kraja jula ove godine bila stanovnik. To je sada jedna starija ženkica, čije društvo je tapir Ištvan. Samim dolaskom ona je puštena u veliki spoljni ispust, tako da gde god vidite tapira Ištvana, u njegovoj blizini biće i kapibara. Ona voli staništa koja su bogata vegetacijom i vodom, u kojoj će se ona vrlo rado kupati i koja će predstavljati beg ukoliko se ona osjeća ugroženom ili uplašenom. Što se tiče azijske patuljaste vidre, to je životinja koja spada u zveri, ona je mesojed i najviše se obraduje ribom koju dobije.